sì, sì, no, varda che era bela. E poi tanto sono così buoni, hanno anche di vedere la nonna Sara, pensa a te.